dam cio hna maw? 2025 Chiapa 24 zinglei thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Maimun Ṭhabor ka si. CDF Mara le MDF kar kahdohnak ah AA aa tel lo kong MDF nih an chim. Chinram cozah chungtel IMC CDF Mara le Chin Brotherhood chungtel MTC MDF kar ah a cangmi kahdohnak ah hin Rakhine ralkap AA aa tel lo kong le AA cu Chin hriamtlai phu mah le mah kar buaibainak ah aa tel dingmi phu a si lo kong MTC MDF President zong a simi Commander-in-Chief zong a simi Dr. Bik nih a chim. CDF Mara le MDF kar buaibainak pawl ah AA aa tel tiin CDF Mara nih an chimmi cu a dik lomi a si. AA aa telnak ding a ruang a um lo. AA cu Chin hriamtlai phu kanmah le kanmah kar buaibainak ah aa tel dingmi phu zong a si fawn lo. CDF Mara nih hin Chin National Army CNA nih rak kan ṭanpi hna seh ti an duh ruangah AA an i tel tiin online ah an ṭial tiah MTC MDF President zong a si i Commander-in-Chief zong a simi Dr. Bik nih cun Chinworld Media ah a chim. A luancia July ni 14 thawk in CDF Mara le MDF kar ah kahdohnak a chuak i atu cu a dai cang. IMC CDF Mara nih Mara tualchungmi pali cu MDF nih an tlaih hna an timi kong he pehtlai in zeihmanh ka thei lo tiah MDF Commander-in-Chief Dr. Bik nih cun a chim. Maraland Council IMC nih cun Chinram Mara hmunram chungah Chin Brotherhood chungtel MDF le Rakhine ralkap AA fonh nih sualnak a ngei lomi tualchungmi pathum an tlaih hna i an hrem hna. Cu chungah minung pahnih cu pehzulh in an hren hna caah thlah ṭhan hna ding in July 21 ah cathanh an chuah. Cu pinah CDF Mara headquarter a umnak hmunram chungah Chin Brotherhood chungtel MDF le Rakhine ralkap AA thazaang tam ngai an lut i rallam an sial ruangah kaphnih kar kahdohnak a chuak. IMC CDF Mara ralkap hna nih kan headquarter kan sunghnak hnga lo mizapi he i bawm in kan hmuhmi hriamnam paoh he kan i venhim ve lai tiah July ni 16 ah thawng an rak thanh. Mara hmunram Lailenpi khuapi i a ummi sac ralkap pawl cu Chinram cozah ralkap hna nih a liamcia 2023 November ni 20 ah an rak kah hna i November 24 ah khan tlamtling tein an lak khawh. Cu hnu ahcun Chin Brotherhood chungtel MTC, MDF le Rakhine ralkap AA nih Chinram cozah chungtel CNA le CDF Mara cu an kah hna i mah le mah kar i Mara hmunram Lailenpi khuapi i a ummi sac ralkap pawl cu Chinram cozah ralkap hna nih a liamcia 2023 November ni 20 ah an rak kah i November 24 ah khan tlamtling tein an lak khawh. Cu hnu ahcun Chin Brotherhood chungtel MTC, MDF le Rakhine ralkap AA nih Chinram cozah chungtel CNA le CDF Mara cu an kah hna i mah le mah kar i kah an duh lo ruangah CNA le CDF Mara nih hnu an rak piltak hna i 2024 July ni 11 ni thawk in MTC, MDF le AA pawl cu Lailenpi khuapi ah umhmun an khuar tiah theih a si. Chinram ah fimcawnnak zung in cozah rianṭuan minung 2000 deng rianchuah an tong ṭhan. Hramhram in nawlngeihnak a latu State Administration Council SAC nih Chinram chung i a ummi sianginn pawl le fimcawnnak zung pawl in cozah rianṭuan minung 1935 cu an rian in an chuah hna kong Chin Human Rights Organization CHRO nih July 22 ah an thanh. Officer 25 tel in Myanmar ram hmunkip i a ummi fimcawnnak zung in cozah rianṭuantu minung 2795 cu sac ralkap nih an rian in an chuah ṭhan hna i cu chungah officer 23 tel in cozah rianṭuan minung 1935 hi Chinram in an si. A liamcia 2021 February nikhat ah sac ralkap nih hramhram in nawlngeihnak an lak ruangah Chinram i a ummi cozah rianṭuantu Minung 20,000 leng chung in minung 14,591 nih CDM an tuah tiah CHRO nih an langhter. Chinram chungah sianginn 1,551 a um i tukum 2025 2026 cacawn kum ahcun sianginn 80 lawng sac ralkap nih an hon khawh. Chinram chungah peng kua a um i cu chungah Hakha, Tidim le Khaikam khuapi lawng sac ralkap nih an humhak khawh cang tiah theih a si. Ṭio tiva ah a pammi Chin mino pakhat ruak an hmu rih lo. Ruakkawl ah aa telmi pa pakhat zong a nunnak a liam ve. Myanmar India ramri Champhai pengkomh Zote khua le Chinram Tidim peng ramri Ṭio tiva ah Chin mino pakhat cu July ni 21 ah khan a pam i a ruak an hmuh rih lo kong le ruakkawl ah aa tel vemi Mizoram tualchungmi pakhat zong a baat tuk caah a nunnak a liam kong theih a si. Chinram Tidim peng Muallum khuami Khai Deih Tung kum 18 cu Ṭio tiva pawng ah rian a ṭuan i aa kholhnak ah Ṭio tiva ah a paam tiah theih a si. Ti ah a paammi Chin mino Khai Deih Tung ruak cu Champhai pengkomh Tlangsam khua tualchungmi nih an kawl i ruakkawl ah aa tel vemi Lalmun Siama kum 60 cu July ni 22 zanlei suimilam 5 tluk ah khan a baat tuk caah a umning a hmaan lo i sizung i an kalpi hnu ah a nunnak a liam tiah theih a si. A nunnak liammi Lalmun Siama ruak cu July ni 23 ah an vui. Ṭio ah a paammi Chin mino Khai Deih Tung ruak tu cu pehzulh in an kawl cuahmah lio tiah theih a si. A luancia minute 30 zongah khan Champhai pengkomh Zote khua le Chinram Tidim peng ramri cuka Ṭio tiva ṭhiam ahcun Tidim peng Ngalbawl khuami U Do Khan Lal kum 42 zong a paam i zarhkhat renglo chung a ruak an kawl nain an hmu lo tiah theih a si. Tidim khuapi pehtlaihnak lampi an kham ruangah thil man a kai ngai. Sagaing ramṭhen Kale khuapi in Chinram chaklei pehtlaihnak ah biapi in hmanmi Kale Taingen lampi cu sac ralkap nih pehzulh in an kham ruangah Tidim khuapi ah thil man a kai ngaingai tiah tualchung mi nih an chim. Tidim khuapi tualchung mi pakhat nih cun Biapi in khuacuanhnak hmun Shuhkhin ta in lam an kham. Lam a chiat ngai ruangah mawṭaw hi nikhat ah an phan kho ti hna lo i nihnih nithum an rau. Pingpi lampi hi a chia ngai i mawṭaw tlunkar a har cang ruangah thilphurh man a kai ngaingai. Eidin thilri man a fak ngai cang. A caan ahcun arsa le arti cawk ding zong a um lo. Facang man zong a kai ngaingai tiah a chim. July ni 17 thawk in Kale Taingen lampi cu mizapi nih hman khawh ṭhan a si cang tiin Chinram cozah chungtel CDF CDM CN nih an rak thanh nain sac ralkap nih pehzulh in an kham peng rih caah Chinram chaklei ah eidin thilri man a kai chin lengmang i khualtlawngmi mizapi zong nih har an ton kong theih a si. Tidim khuapi ah cu hlan ahcun facang dim khat ah 10,000 le 20,000 in an cawk tawn nain atu cu Aya min kawchiat facang thar hi dip khat ah 10,000 le 50,000 in an cawk i Aya min kawchiat facang a hlunmi hi 10,000 le 80,000 in an cawk. Arti pum khat ah 1,000 in an cawk i arsa cuai khat ah 30,000 in an cawk. Cawsa cuai khat ah 30,000 in an cawk i voksa cuai khat ah 40,000 le 5,000 in an cawk tiah theih a si. Tidim khuapi ah thilphur mawṭaw a lut tuk ti lo i tualchung mi cheukhat cu motorcycle an hlan i Kale khuapi ah anmah tein thilri an i zalh cang tiah tualchung mi cheukhat nih an chim. AA nih Muslim pawl cungah nuhrin covo an buarmi cu ICC nih chekhlatnak tuah dingin Fortify Rights nih an nawl hna. Rakhine ramkulh chungah ULA AA nih Muslim pawl an tlaihkhih hna, an hrem hna, thahnawnnak an tuah i Muslim pawl cungah nuhrin covo an buar ruangah ULA AA cu ramkip biaceih zung a simi International Criminal Court ICC biaceihzung nih chekhlatnak tuah ding in Fortify Rights nih an nawl hna kong July 23 ah thawng an thanh. AA ralkap nih an hremmi hna chungin a luatmi nu pariat tal in Muslim minung 39 zong thil sining fiang tein kan hal dih hna. Mah hna nih an kan chimmi vialte le AA nih nuhrin covo an buarmi hmanthlak video pawl zong kan ngei. ULA ralkap pawl nih ralkap phung an buarmi vialte le Muslim pawl cung i nuhrin covo an buarmi vialte hi ramkip biaceihzung a simi International Criminal Court ICC biaceihzung nih chekhlatnak an tuah a herh. Cu pinah ULA ralkap pawl nih sakhan 18 chungah minung panga an thah hna i cu chungah minung pali cu an lu an tan hnanak video zong kan ngeih chih. Cu thahnawnnak cu a liamcia 2024 April ni 17 ah Rakhine ramkulh Maungtaw peng chaklei hmunram ah an tuahmi a si tiah Fortify Rights nih an langhter. 2025 July ni 14 ah khan ULA ralkap pawl nih Muslim pawl cungah nuhrin covo an buar kong Fortify Rights nih ULA ṭuanvo ngeitu pawl sinah theihternak an tuah i an ralkap nih nuhrin covo an buar kong an fehter cang ruangah ramkip biaceihzung a simi International Criminal Court ICC biaceihzung nih chekhlatnak tuahpiak ding in Fortify Rights nih nawlnak an tuah hi a si tiah Rakhine ram hrambun Western News nih a langhter ve. July thla chungah sac kahdohnak in kum 18 tang ngakchia 19 an nunnak a liam. Myanmar ram hmunkip ah atu July thla chung lawngah hin sac ralkap le an kuttang pawl nih kahdohnak an tuah ruangah kumkhat ngakchia pathum tel in kum 18 tang ngakchia 19 an nunnak a liam kong ramkhel ruang thongtlami hna bawmchantu phu AAPP nih July 22 zan ah an thanh. A luancia July nikhat in 22 tiang Myanmar ram hmunkip ah sac ralkap le an kuttang pawl nih kahdohnak an tuah ruangah kumkhat ngakchia pathum tel in kum 18 tang ngakchia nu pariat le pa pa 11 tiin an dihlak fonh minung 19 an nunnak a liam. Nunnak liammi hna hi an min cazin he kan fehter khawh hna. Nunnak liammi an tam biknak hmun cu Mandalay ramṭhen ah a si i minung paruk an si. Nunnak liammi ngakchia 19 chungah hin minung 15 cu sac ralkap cunglei kahdohnak ruangah nunnak liammi an si tiah AAPP nih an langhter. A liamcia 2021 February nikhat ah sac ralkap nih hramhram in nawlngeihnak an lak hnu in 2025 July 22 tiang pa dohthlennak caan chungah sac ralkap le an kuttang hriamtlai phu pawl ruangah democracy lei a cawlcangmi hna tel in minung 6980 an nunnak a liam cang tiah ramkhel ruang thongtlami hna bawmchantu phu AAPP nih an thanhmi ah an langhter. Tabeichin khuapi chung hmun tam deuh cu sac nih an humhak ṭhan. Dohthlennak hriamtlai phu hna nih an humhakmi Mandalay ramṭhen Tabeichin khuapi chung hmunhma a tam deuh cu sac ralkap nih July 22 ah khan an lak khawh ṭhan cang kong ralhmai thawngthanhnak hrampi nih an chim. July 22 zan suimilam 7 tluk ah khan Tabeichin khuapi chung hmunhma a tam deuh cu sac ralkap nih an lak khawh ṭhan i khuapi dihlak nawn in humhak. Atu hi dohthlennak hriamtlai phu hna nih an kah cuahmah ve hna tiah ralhmai thawngthanhnak hrampi pakhat nih Shwepy News ah a chim. Sac ralkap a dirkamhtu Telegram channel pawl zong nih Tabeichin khuapi i a ummi sizung, meithat zung le hall pawl cu sac ralkap nih an humhak khawh ṭhan cang kong hmanthlak pawl an langhter ve nain Tabeichin khuapi a humhaktu dohthlennak hriamtlai phu lei nih cun Tabeichin khuapi kahdohnak kong he pehtlai in zeihmanh an thanhmi a um rih lo. Tabeichin khuapi cu a liamcia 2024 August thla chungah khan dohthlennak hriamtlai phu hna nih an kah i tlamtling tein an lak khawh nain khuapi leng i a ummi sac ralkap training sianginn number 13 meng sarih hmun le Coci khua sakhan pawl cu an la kho rih lo tiah theih a si. Tapio peng palik sakhan pawng kahdohnak ah sac panga an thi. Mon ramkulh Tapio peng Thihyu palik sakhan hmai ah humhimnak a latu sac ralkap le an kuttang palik pawl cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih luhhnawh in an kah hna caah minung panga an thih kong Mon State Revolutionary Force MSRF nih July 23 ah an thanh. July 22 zinglei suimilam 11:20 tluk ah Thinshu palik sakhan in meter 200 renglo hrawng aa hlatnak hmun ah humhimnak lami sac ralkap le an kuttang palik thazaang 30 hrawng cu Mon State Revolutionary Force MSRF, Karen National Liberation Army KNLA Battalion 27 Division pakhat le ṭangṭi phu hna nih luhhnawh in an kah hna tiah theih a si. Cu kahdohnak ahcun sac ralkap lei in minung panga an thi i hliam a tuarmi zong an tam ngai. A thimi hna cu palik pahnih le sac ralkap pathum an si i kan mithmuh ah a thimi an si. Atu nakin a thimi an tam deuh kho tiah Mon State Revolutionary Force MSRF in chimnak nawlngeitu Tala Ngian nih a chim. Opho peng Cawkawpeng khua ah umhmun khuarmi sac an kah hna. Minung 20 leng an thi. Pagu ramṭhen Opho peng Tawkopeng khua ah umhmun khuar in tualchung mi hna umnak inn pawl a khangtu sac ralkap pawl cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih voihnih tiang luhhnawh in an kah hna i minung 20 leng an thih kong Tayawadi pengkomh Pahkahpha in ṭuanvo ngeitu Tessa nih July 23 ah a chim. July 22 zan suimilam 10 tluk in Oppo peng Cawkawpeng khua ah umhmun khuar in tualchung mi hna umnak inn a khangtu sac ralkap pawl cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih a voikhatnak luhhnawh in an kah hna caah sac ralkap lei a thimi le hliamhmi an tam i kahdohnak a dih hnu ah dohthlennak hriamtlai phu hna cu caan karlak chung hnu an pil ṭhan tiah theih a si. Cu pinah sac ralkap pawl nih July 23 zinglei zong ah Cawkawpeng khua i a ummi umnak inn pawl cu an khangh ṭhan ruangah Tayawadi pengkomh Pakahphah le ṭangṭi phu hna nih zinglei suimilam panga tluk in a voihnihnak luhhnawh in an kah ṭhan hna caah suimilam pakhat chung hrawng kaphnih kar kahdohnak a chuak tiah theih a si. Zing kahdohnak ah hin sac ralkap 20 leng an thi i hliam a tuarmi zong an um. Hi thawngpang fiang tein kan theihmi a si. Sac ralkap thazaang 100 hrawng cu Cawkawpeng khua ah lut in umhmun an khuar i umnak inn pawl an khangh ruangah kan kham hna i atu bantuk in kan kah hna hi a si tiah Tayawadi pengkomh Pakahpha in ṭuanvo ngeitu Tasa nih cun a chim. Sac ralkap pawl cu Cawkawpeng khua in an chuah rih lo caah kahdohnak pehzulh in a chuak khomi a si i a pawngkam i a ummi tualchung mi hna zong a hlankan in a himnak hmun ah zaam ding in Tayawadi pengkomh Pakahpha nih theihternak an tuah hna. Shwebo peng ah motorcycle in a chuakmi Pyusawṭhi paruk an kah hna i minung pali an thi. Meithal zun khat an lak. Sagaing ramṭhen Shwebo peng Nyaungpinta cinthlak cawnnak sianginn Agriculture School in motorcycle he a chuakmi sac ralkap kuttang Pyusawṭhi paruk cu tualchung hriamtlai phu nih rak bawh in an kah hna caah minung pali an thi i meithal zun khat zong an lak chih kong Shwebo pengkomh Battalion pali nih July 23 ah an thanh. July 22 zinglei suimilam 6 tluk ah khan Nyaungpinta cinthlak cawnnak sianginn in motorcycle pathum he a chuakmi sac ralkap kuttang Pyusawṭhi paruk cu Shwebo Ye-U lampi cung hmunhma pakhat ah tualchung hriamtlai phu nih rak bawh in an kah hna caah sac ralkap pali an thi i G3 meithal zun khat, kuanbawm pahnih, kuanfang 168, kutcheh bom pakhat le hriamnam dang zeimawzat zong an lak chih tiah theih a si. Pyusawṭhi pawl an rak chuak lai tiin thawngpang kan theih caah rak bawh in kan kah hna hi a si. Cu pinah kahdohnak bawmh ding in a rak chuakmi sac ralkap pawl zong tualchung hriamtlai phu nih drone in bomb kan thlak hnawh hna i kan kah ṭhan hna caah a dang sac ralkap pali hrawng an thi chap tiah Shwebo pengkomh Battalion pali nih an thanhmi ah an langhter. Mainpau khuapi ah tilian ruang i chanchuah rianṭuantu palik officer pakhat tal in minung pali an thi. United Wa State Army UWSA nih an humhakmi Maipao khuapi ah tilian a chuak i chanchuah rianṭuantu palik officer pakhat tel in minung pali an nunnak a liam kong Wa ramkulh palik zung nih July 23 ah an thanh. Maipao khuapi ah pehzulh in ruahpi a sur i tilian a chuah ruangah chanchuah rianṭuantu palik officer Chinghua kum 27 cu July 22 ah khan ti ah a paam tiah theih a si. Wa ramkulh palik officer Chinghua hi Maipao khuapi biaceihzung nih tilian ruang i hartongmi hna zuaral in chanchuah an herh kong thawng an thanhmi a hmuh hnu ah Highway number pakhat pawng i lampi cungah Alfa motor rangmi pakhat aa tlakmi chung i a ummi tualchung mi hna chanchuah ding in aa zuam lio ah atu bantuk in a nunnak a liam hi a si tiah Wa ramkulh palik zung nih an langhter. July 22 zing ah khan Maipao khuapi ah cat loin ruah a sur caah tilian a chuak i tualchung mi nih har an tong. Tilian ruangah hin nu pakhat le palik officer pakhat tel in minung pali an nunnak a liam i cu chungah minung pahnih ruak cu an hmu kho rih hna lo tiah Wa ramkulh palik zung nih an thanhmi ah an langhter. Thailand ram ah thilri firtu Myanmar rammi pali an tlaih hna. Thailand ram thlanglei Surat Thani pengkomh Kuphangan ah umnak inn pawl drone in a ngiathlai i thilri pawl a firtu Myanmar rammi pali cu Thailand palik nih an tlaih hna kong Bangkok Post nih July 23 ah an thanh. July 22 zan ah Thailand palik nih mi thil a firtu kum 25 in 30 kar Myanmar rammi pali cu an inn hlannak ah luhhnawh in an tlaih hna tiah theih a si. Surat Thani pengkomh Kophangan ah khualtlawngmi hna an umnak inn cheukhat ah thilri firpiak le thil tlau a tam ngai i khualtlawngmi hna le tualchungmi nih Thailand palik sinah report an tuah. Palik nih chekhlatnak an tuah i atu bantuk in an tlaih hna hi a si. Mifir pali nih hin taw aa hrenh lomi inn pawl le fawi tein hmuh khawhmi thil mansung pawl cu drone in an ngiat hmasa hnu ah an firpiak tawn hna. Mah drone zong cu ramdangmi sinin an firmi a si. Myanmar rammi mifir pali nih hin an firmi thilri an zuarmi in an hmuhmi tangka in an cawkmi rithaisii mum 66 zong palik nih an tlaih chih tiah Bangkok Post nih cun an langhter. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna. Roling len.